Imphal More Highway Welfare Committee aduga amuko aduga Town Tribe Union gi apun basingna ngasi ngasimak tang punipan asida haikal pokpe gi church asida akoi Manipur gi thoiba thogdok wathok kaya sing amasu akoi tangdu leita da punsi ama leiri bse masida koi saruk jana bagi da makta amasu jen phojen tinana akoi iri pairam da Manipur sida jelomi akoi punna amuk hana tangdu leita punsi ama leina bagi da makta tarau tribe gi Sinau sing kon mangani masih jauh si lesok sing lere kon mul lere aru lai mana lere aru si haiko popis masih lere aru sana kopai namale mafam duda di masih lakon ngamdre hari besi kasih pula kai koi kasih umba jamin thamin raga awan ngai ke wari sana raga tangdu leta punci amada buhana koi lemina si habi wapong ngaloina na kana ne bai thor madu kasih pantu chabani masih saru hari besi kasih All Manipur United Clubs and Organizations amuko NRC National Research Center, aduga MSF Manipur Student Federations, aduga Mori Organization da Ecodome All Community Tribe ki apun mama aduga lona Imphal More Highway Welfare Committee lona na ibaro nasi ngasibak ai madale piriba oza buddha na ego family haidana akoi na Manipur da liba chinga technology loga sida environment kan bam sung chen thok labi phana bagi da bakta agor ge pabi thabagi thawram chaksen jari leba akoi ngasi apun basina joli thabak si tong lejabani masih maya pura marasa jo PB bagi da bakta sinjele lanjari ba maroina Imphal More Highway Welfare Committee na kedigi ai leitan thagachari